Bienvenue, fête Grandeur Nature, c'est une nouvelle édition. Beaucoup de monde, beaucoup d'animations tournées autour de la nature, de l'environnement, de la transition écologique, également des conseils de culture, du vin de Sartrouville, du miel produit sur notre commune. C'est l'occasion d'une rencontre et c'est l'occasion aussi d'apprendre des choses en famille. C'est intergénérationnel et c'est quelque chose d'important dans nos vies. Les succès de la journée Grandeur Nature résident dans le fait que cet événement se déroule dans un très beau parc, le parc du Dispensaire, avec des arbres centenaires. Vous avez de quoi vous restaurer, de quoi vous désaltérer et passer un très bon moment en famille.